Tam o akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan, Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Merhaba, şarkılı ormana hoş geldiniz. Momo neler yapıyor acaba? Hadi gidip bakalım. Ah, bak, bu benim büyük babam. Bu da büyük annem. Ve bu da benim. Bu da dayım. Dayımın kahverengi kulaklarını gördün mü? Bizim ailede sadece onun kahverengi kulakları var. Bir de büyük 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 dedemin kulakları böyleymiş. Merhaba Momo. Ne yapıyorsun? Aile albümümü düzenliyorum. Ne kadar güzel. Büyük babamları çok özledim. Kuzenlerimi de. Onlar da seni özlemiştir Momo. Bütün ailenin buluşmasını, hep birlikte olmayı çok seviyorum. En yakın zamanda onları ziyarete gideceğim. Bu onları çok mutlu edecektir. Bence de. Gittiğimde dayım ve kuzenlerimle fotoğraf çektirmek istiyorum. O fotoğrafı tam şuraya koyacağım. Evet akıllı tavşan bilgisayarı. Fotoğrafı sen çekebilirsin. Yumi, nereye böyle? Merhaba Maviş. Ben de seni arıyordum. Bugün kuzenim Dumi yağmurlu ormandan beni ziyarete geliyor. Bütün arkadaşlarımın onunla tanışmasını istiyorum. Sen de katılır mısın bize? Tabii. Kuzeninle tanışmayı çok isterim Yumi. Harika. Peki sen Şık ve Tıp'a haber verir misin? Ben de diğer arkadaşlarımı çağırayım. Piknik alanında buluşuruz. Tabii. Teşekkürler. Yumi bu kadar heyecanlandığına göre kuzenini çok seviyor olmalı. İşte şimdi gol olacak. Yumi! Arkadaşlar, herkesi bugün öğleden sonra piknik alanına davet ediyorum. Hepiniz gelin muhakkak. Ne oldu Yumi? Neden toplanıyoruz? Sizi kuzenimle tanıştırmak istiyorum. Dumi ile çok iyi anlaşacaksınız. O da sizin gibi çok iyi futbol oynar. Oo, çok sevindim. Evet, birlikte maç yaparız. Bekliyorum. Hoşça kalın. Geleceğiz. Hazır mısınız? Hazırız. Maviş, sen daha önce gördün mü Yumi'nin kuzenini? Hayır. Ben de ilk kez göreceğim. Yağmurlu ormanda yaşayan teyzem söylemişti. O da Yumi gibi çok iyi bir müzisyenmiş. Hadi bir an önce gidelim ve Dumi ile tanışalım. Geliyor! Dumi geliyor! Hoş geldin Dumi. Hoş buldum Yumi. Çok özledim seni kuzenim. Gel seni arkadaşlarımla tanıştırmak istiyorum. Arkadaşlar, işte kuzenim Dumi. Dumi, işte benim en yakın arkadaşlarım. Kuzenim mektuplarında hepinizden söz etti. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Hadi, önce bir şeyler yiyelim, sonra da birlikte futbol oynarız. Şarkılar söyleriz. Ben evde yemiştim. Biz de yemiştik. Ben bugün top oynayamayacağım. Ben de şarkı söyleyemem. Sesim kısık. Ama önemli değil Yumi. Arkadaşlarım bugün meşgullenmiş demek ki. Arkadaşlar, Dumi o kadar güzel şarkı söyler ki. Belki de bugün şarkı söylemek istemiyorlardır Yumi. Ben şimdi onları geri getireceğim. Neden böyle olduğunu anlamadım. Ben anladım. Boşuna kendini yorma. Burada bekle lütfen. Hemen döneceğim. Hey!
Bado, Bom Bom, durun. Ne oldu arkadaşlar? Neden birden fikir değiştirdiniz? Çünkü biz onun beyaz olduğunu bilmiyorduk. Bembeyaz. Yani rengi yüzünden mi oynamıyorsunuz? Hiç beyaz maymun olur mu? Oluyor işte. Dumi doğduğundan beri böyle. Bu çok tuhaf. Niye tuhaf olsun? Sadece bizden biraz farklı. Bizim gibi görünmüyor diye kötü biri olacak değil ya. Yanlış düşünüyorsunuz. Beni çok şaşırttınız. Özür dileriz Yumi. Kuzenini kırmak istemedik. Ben Dumi'nin yanına gideyim en iyisi. Dumi! Dumi! Nereye gitti? Dumi! Burada beklemekten sıkılıp benim yuvama gitmiş olabilir. Burada da değil. Nerede acaba? Bu ormanı iyi tanımıyor. Yakında hava kararmaya başlayacak. En iyisi vakit kaybetmeden Momo'dan yardım istemek. Ah, evet, albümü düzenledim. Ve akrabalarımı uzun süredir görmediğimi fark ettim. En kısa sürede onları ziyarete gitmeliyim. Momo! Akıllı tavşan Momo! Ah, akıllı tavşan alarmı! Momo! Akıllı tavşan Momo! Hemen gitmeliyim! Akıllı tavşan Momo yardıma geliyor! Şarkılı ormanda bazen bir sorun olur. İşte Momo çözümü bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Merhaba Yumi, sana nasıl yardım edebilirim? Bugün kuzenim Dumi beni ziyarete geldi. Ah, bu çok güzel. Evet ama şimdi kayıp, onu bulamıyorum ve hava kararmak üzere. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Öncelikle sakin olmalısın. Bu nasıl oldu? Bana durumu tam olarak anlat lütfen. Onu arkadaşlarımla tanıştırmak için bir piknik düzenlemiştim. Dumi pikniğe gelince diğerleri onunla oynamak istemediler. Ben arkadaşlarımı ikna etmeye çalışırken Dumi ortadan kayboldu. Neden onunla oynamak istemediler? Rengi yüzündenmiş. Dumi doğduğundan beri bembeyazdır. Bazıları bu durumu tuhaf buluyor ve onunla oynamak istemiyor. Beyaz mı? Dumi bir albino mu yani? Evet. Anladım. Kuzeninin kalbi çok kırılmış olmalı. Küçükken de böyle davranışlarla karşılaşır mıydı? Evet. Ne yazık ki. O zaman ne yapardı? Bir düşüneyim. Buldum. Yağmurlu ormanda çok yüksek bir çınar ağacı vardı. Onun en yüksek dallarının arasına saklanırdı. Onu bulacağım Yumi. Sen de arkadaşlarını piknik alanına topla, olur mu? Olur. Şarkılı ormandaki en yüksek çınar ağacı bu. Ama pek bir şey görünmüyor. Demek o da Yumi gibi keman çalıyor. En yüksek dallara tırmanmış olmalı. Merhaba, sen Dumi olmalısın. Evet, sanırım sen de akıllı tavşan Momo'sun. Evet, kuzenin seni merak etti. Artık onun yanına gitmek ister misin? Arkadaşlarımız seni incitmişler. Onlar adına ben özür dilerim senden. Ama sanırım albino olmanın ne demek olduğunu bilmiyorlar. Dumi, hadi gel Yumi'yi daha fazla merakta bırakma. Tamam, iniyorum. Bugün bu güzel ormanda alışık olmadığımız bir şey oldu. Bir misafirimizin kalbi rengi yüzünden kırıldı. Dumi'nin vücudunda göz, cilt ve tüylerine renklerini veren melanin pigmenti yok. Bu yüzden beyaz. Buna albinizm denir. Bu genetik bir durumdur. Beyaz tüyleri olan bir maymun o. Aynı zamanda keman çalan, futbol oynayan, yardımsever bir maymun.
Albinizmin ne demek olduğunu bilmediğiniz için Dumi'den uzak durduğunuzu düşünüyorum. Ama böyle davranarak Dumi'yi üzdünüz. Çok özür dileriz Dumi. Dumi, sen çok iyi bir futbolcuymuşsun. Rica etsem bizimle maç yapar mısın? Tabii yaparım. Yarın birlikte nehre gitmek ister misin? Balık tutarız. Çok isterim. Peki ya, bizimle konser vermeyi kabul eder misin? Elbette, çok mutlu olurum. Ama önce bir şeyler yiyelim, acıkmışsındır. Teşekkür ederim Momo. Bir şey değil Yumi. Sen çok iyi bir kuzensin ve çok iyi bir arkadaş. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi farklı olsak da. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi farklı olsak da. Belki hiç benzemiyorum sana. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi. Farklı farklı olsak da. Belki hiç benzemiyorum sana. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi. Farklı farklı olsak da. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi farklı olsak da. Rengim başka, şeklim başka. Severiz birbirimizi farklı olsak da. Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan, Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.